Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum. I Awang Riame namai hechitkeu hezie 24 ntak mai, hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Indiaram dei di lui ge election ze bam cham ta di ze lokat gene bam kam rabe One Nation, One Election lam ge committee ze nzenai hechitkeu hezie 23 kam mai ge New Delhi gene railangbe ntau kaherua de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu government ne election ze bam cham ta di ze lokat gene Indiaram dei di lui ge bam kam rabe One Nation, One Election pungpat kaibe luigum ze pesuitewbepeu chairman hangge tingtie ge Indiaram gu president pung ze bambepeu zaine tattibepeu Ram Nath Kovind ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige committee members mina hang deset ze du kai gai de lei ze kacheu lei. Zai committee memberme ruage Union Home Minister Amit Shah zaine opposition party ge pesuitewme ramme zaine 15th Financial Commission chairman tingtie ge pung ze bambepeu N K Singh du lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram ge One Nation, One Election, Lok Sabha gu du, State Assembly gu du, Municipal gu du zaine Panchayat gu du ze lokat gene election bam rabe tedeu ge ze chuna ria nchi marei lei acheu se du, aipau lam ge ze mpau mi ze mpau tat gu lei ze kacheu de lei. Zai One Nation, One Election ze Indiaram ge bam de ra hangge chuna mpau chu ze lamui de lei. Lok Sabha benai Rajya Sabha zaine State Assembly benai Municipal zaine Panchayat election tedeu ge ze. Zai chuna Indiaram ge ai One Nation, One Election bam rabe lam gene sam heki ta ze bambe ge ze mi hangsame ne ai One Nation, One Election lam ge ze ningchi mak de lei. Ai Indiaram ge One Nation, One Election kai rabe za Indiarambe bam kecham cham zaine state kecham cham ge ai state gu Assembly gu du, Lok Sabha du, Rajya Sabha du zaine Municipal Panchayat gu election ramme ze pe bam lokat gene bam mak ze kagene state kecham cham ge bam cham ze bam de lei. Acheu leu du aize Indiaram ge One Nation, One Election kai lei di zaina state pe bam sangne ge tingkum nsangne election bam ge Panchayat gu du, Rajya Sabha, Lok Sabha zaine Municipal zaine State Assembly gu election ze du lokat gene bam rabe lam gene aize chuna One Nation, One Election lam gene Indiaram gu sam kakibe ki special Parliament ge sam ze heki ta ze bam kau de lei. Zai Honourable Shri Awangbou Newmai ne pechu henum tew ze NPF Central Leadersme zaine Search Committeeme ne Manipur State Unit NPF gu President hangge lu pakechumbe tew ze pechu kelang gai dai beibe ziegene pesuiyibe sam peichang gai de lei ze acheu de lei. Zai chuna Manipur State Unit gu NPF President hangge Awangbou Newmai je kelang gai kakedaibe makum tingkum kum 2024 gene tingkum 2028 ria lei ze kacheu de lei. Zai makum tingkum 2024 gene tingkum 2028 ria kechangbe ge NPF Naga People Front gu tamui pung ze pau ra hangge kelang gai kahechime ze du pa ne racha gaibe sam du pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Naga People Front, NPF gu tamui pau ra hangge kelang gai kahechime gu kahengibe ze tettibe hechitkeu hezie 21 mai Central Office Kohima gene kahengi de lei ze acheu lei. Zai Nagaland State Social Welfare Boardme ne Nagaland ge henapoine mpuinung lungkeu ze napoine hetungbe ting ge kechak rangkâng nga rabe scheme ai Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, PMMVY scheme ze lat kai ra hangge kamkeu gai ne lei ze kacheu de lei. Zai aipau scheme ze saseu wangbe tage hena lungkeube ge mpuimi henapoine du run lei ze kacheu de lei. Zai aipau scheme ge ze mpuimi mei hechi ze pe na lungkeu ze mpuimi henapoine lungkeu raibe ge kechak rangkâng pekeu tingkeu 9 lungki ge ze 5,000 ngau gu lei pa tungbe ting ge zaine pakenabe lungkeu dai ze mpuimi henapoine lungkeu kakedaibe ge du pekeu tingkeu 9 lungki ge kechak rangkâng 6,500be ngau gu lei ze acheu de lei. Zai kane aipau scheme ge kechak rangkâng ngau ra hangge nang kampungbe ting ge hengim kap ra hangge nang gu zaine aipau scheme gene nang kechak rangkâng nang na mpuimi henapoine lungkeu ze apply tew ra hangge chang di na nang ze pekeu tingkeu 9 mpuimi henapoine lungkeu ze pekeu tingkeu 9 lungki gene aipau scheme ze apply tew ra hangge nang gu lei ze acheu ze saseu lei. Zai ning na mpuimi lungkeu hechi da kau bam lei dizai na aipau scheme ze nang chuna apply tew dau dui de lei. Acheu leu du aipau scheme ge apply tew ra hangge tettibe tingkum kum 2022 keramkeu hezie 1 chang gene henapoine lungbe benai hechitkeu hezie 30 henai kum tingkum kum 2023 suage henapoine lungme runne apply tew dui lei ze kacheu de lei. Zai hezie lunglube chang 270 lungki ge ze apply tew ra lei ze sa lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene police sipaime ramme gu ziemmename ne gimi ramme sutat tibe kelo ze hezie 15 ne lungki ge teiwang ra hang state gu government ne rang gai ze lamui lei. Zai state gu government ne sa ze hezie 15 ne lungki ge police sipaime ramme gu ziemmename ne gimi sutat tibe ramme ze teiwang gai mak lei dizai na state gu police zaine Indiaram gu sipai central forcesme ne kepeube ta ze penui ranchi ze tewchu gu de lei ze du acheu de lei. Zai chi runne mak ze ai chuna police sipaime ramme gu gimi sutat tibe ramme teitatew ze ziemmename ram ze nîm zaine ziemmename ram dage kecharangkâng kedung tew kacheube lam ge du Manipur gu government ne sa ze penui peireige action kedibe kesabe pei gu lei ze du acheu de lei. Zai chuna Manipur ge kakleube kakvuakbe hezat kena kakge patbe ze mit mit ne ze i wang dibe ziegene state gu government ne Indiaram centreme zaine state gu governmentme dage ze ziemmename ramme cooperate tew ra hangge du kiam gai lei ze du kacheu de lei. Zai MP Madhya Pradesh ge rally bam lu Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne pesam siabe sabe lam gene Assam Congressme ne Madhya Pradesh counterpart Kamal Nath kacheubepeu ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ze nggi ze policeme dage complaint tew ze FIR kai gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Uttar Pradesh, Varanasi kacheube bam ge kedeirei international gu mi ba ne lak ze kangtabe pe bam cricket stadium teleu chu ra hangge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ’nzenai kam mai ge tingchu let kaibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh, ai Kanpur benai Lucknow ge cricket international gu stadium bam lube chângge chuna Varanasi ge let kai dai dezaine Uttar Pradesh state ge international cricket stadium bambe ze kechum du de lei ze kacheu lei. Zai Indian Space Research Organisation, ISROme ne tettibe rimai ge sa ze Indiaram gu mission tew ra hangge space tettibe Chandrayaan 3 Vikram lander zene Pragyan rover ze zeidibe ziegene ’ndaigum lamei mâ pelamchi ta de lei ze kacheu de lei. I lamei nune siadi mei kacheube du pelamchime de lei ze acheu de lei, zaine chudai gu mei chudai mak gu mei kacheube ze du pelamchi mak lei ze acheu lei. Zai Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 Miss Dimapur hangge kelang dai rabe ze wang dai rabe hebaikeu hezie 21 mai dezaine Lorrain Hall Auditorium, Tetso College under Chümoukedima District gene kelang dai gu lei ze acheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 Miss Dimapur ngamlume hangge railangbe hetu hi ze kecharangkâng 50,000, pakenabe ge 30,000 zaine pakechumbe ge 20,000 chirunne mak ze penui hangge kela gift hampers ze du pei gu lei ze acheu lei. Zai Zeme mansa ge nangnui mansa kai ra hangge langwang dezaine photo ne langwang ta ra script ze rauzun lu ze langwang ra hangge chichang gai de lei. Mâ paumau chibe ziegene zai namai tingchu ge paumau dibe lo pakechumbe late Deisuineume Memorial Tournament henai kum tingkum kum 2023 volleyball benai penalty shootout gu ntabe bam rabe ge sponsor tew rabe ze Shri Pauramdui Nriame lei ze kacheu de lei. Paudaming Nriame mak ze Pauramdui Nriame ne aize sponsor tew ra kau lei ze kacheu lei. Aigene namai hechitkeu hezie 24 ntak mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.